Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda ısırganlı kömbe yapıyoruz. Hamuru için bir su bardağı süt, bir su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket maya, kuru maya, yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. İyice karıştırıyorum. İlk önce 2 su bardağı unu ekliyorum. Hamurun kıvamına baktıktan sonra tekrar un ekleyeceğim. Arkadan 2 su bardağı un ekledim. Toplam 4 su bardağı un ekledim. Hamurumuz çok sert olmayacak. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Hamuru iyice yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağım. Şimdi içini hazırlayacağız. İçi için topladığım ısırga bu şekilde yıkadım, ayıkladım. Şimdi doğrayacağım. Bu şekilde doğradıktan sonra bir adet büyük boy soğanı doğradım, içerisine ekledim. Sonrasında bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber ekleyeceğim. İyice karıştıracağım. İçimiz hazır. Dilerseniz içerisine yağ da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde salatası da güzel oluyor arkadaşlar. Deneyiniz. Hamurumuz mayalandı. Çok güzel kabardı. Hamurumuzu şimdi beze haline getireceğiz. İki adet bezemizi açmaya başlayacağız. Bezelerimizi ilk önce merdane, sonra da oklava yardımıyla açacağız. Hiç yağ kullanmıyorum bu börekte arkadaşlar. Yağsız bir börek. Yağ kullanmayanlar için birebir tarif. Açtık. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin içerisine bu şekilde yayacağız. Hamuru yaydıktan sonra üzerine ısırganı ekleyeceğiz. İyice yerleştiriyorum. Bu şekilde koyuyorum arkadaşlar içerisine. Kavurmadan direkt koyuyorum. Böyle daha lezzetli oluyor. Yerleştirdikten sonra diğer hamurumuzu açacağız. Isırganın tam da zamanı. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Diğer hamurumuzu açtıktan sonra tepsimize yerleştireceğiz. Bu şekilde yerleştirdim, üzerine kapattım. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi bıçakla keseceğim.
Kestikten sonra da üzerine yumurta sarısını süreceğim. Üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra fırına göndereceğim. Bu da fırından çıkmış hali. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.